Halo bosku, bertemu lagi dengan saya. Dalam kesempatan kali ini saya akan menampilkan sebuah video yang berjudul mengatasi walet dari predator burung hantu hanya menggunakan karpet. Namun sebelum menonton video ini, saya berharap untuk menyimak video ini sampai habis agar tidak gagal paham. Sebenarnya banyak cara mengatasi walet dari predator burung hantu. Ada yang memakai jaring, ada yang memakai rawi, ada yang memakai lem, ada yang memakai lampu bridge, bahkan ada yang memakai senapan. Dan dalam video saya yang kemarin, saya sempat mengupload video. Yang belum nonton silahkan tonton, mengatasi walet dari predator burung hantu menggunakan kaca. Di situ ada yang bertanya di kolom komentar, pertanyaannya di mana buktinya bang? Nah juga yang bertanya tahan berapa lama bang? Saya berbudidaya sarang walet sudah 10 tahun lebih, dan saya mengatasi predator burung hantu hanya dengan kaca, tidak lebih. Dan itu sampai sekarang buktinya aman, sudah 10 tahun lebih. Jadi kalau ada yang nanya seperti dalam kolom komentar tadi, itulah jawabannya. Tapi saya ingatkan juga bagi yang mengatasi burung hantu agar tidak masuk dalam rumah walet kita menggunakan kaca, saya peringatkan di depan lubang masuk harap dibersihkan dari segala macam kayu dan pepohonan agar tidak ada celah untuk burung hantu hinggap untuk mengawasi lubang masuk. Lalu bagaimana cara mengatasi walet dari burung hantu hanya menggunakan karpet? Nah ini videonya, simak videonya sampai habis, jangan di skip agar tidak gagal paham. Pertama yang harus kita lakukan adalah kita memotong karpet lebih lebar daripada lubang masuk walet seperti ini. Lalu kita pasang papan secukupnya. Dan papan tadi kita pakai semacam ini untuk memasang tali. Nah, semacam ini tali kita pasang. Guna memasang tali ini adalah jika nanti tali ini kita tarik, maka karpet akan terangkat dan lubang masuk walet akan terbuka. Tapi bila tali ini kita lepas, maka karpet pun turun sehingga menutupi lubang walet, sehingga jika malam kita tutup lubang walet, burung hantu tidak bisa masuk. Yang kedua, kita pasang paku di sisi atas bagian karpet untuk kita pakukan di dinding atas lubang masuk walet.
semacam ini paku yang telah kita pasang, tinggal kita pakukan di dinding atas lubang walet sehingga bentuknya semacam ini apabila kita lihat dari dalam. Semacam itu. Apabila kita lihat dari dalam, posisi pintu tertutup. Sekarang kita coba untuk menarik tali yang telah kita pasang di penutup lubang masuk tadi. Nah, ini talinya. Kita akan tarik. Tali ini bisa kita pasang sampai keluar bangunan walet, sehingga kita waktu menarik tali ini cukup dari luar bangunan, sehingga tidak mengganggu burung yang di dalam. Kita tarik semacam ini sehingga kita waktu menarik tali pintu akan terbuka dan walet pun bisa keluar masuk dengan senang hati, tidak merasa terganggu. Dan bila tali kita lepaskan maka pintu akan tertutup semacam ini, sehingga ketika malam pintu kita tutup, burung hantu pun tidak akan masuk. Sedangkan guna papan yang kita pasang di karpet tadi tujuannya untuk bandul. Ketika tali kita lepas, karpet pun akan segera turun, tidak nyangkut, sehingga pintu segera tertutup. Kita lihat dari luar bangunan, jika lubang walet kita tutup, tali kita lepaskan, maka bentuknya semacam ini. Tapi pesan saya, ini posisi bangunan yang dekat rumah atau bangunan yang kita tunggu, karena dalam waktu jam 5 pagi pintu ini harus kita buka karena walet akan keluar, dan ketika jam 8 malam pintu harus kita tutup. Ketika walet sudah masuk semua jam 8 malam pintu harus kita tutup. Apabila kita lupa untuk membuka pintu ini ketika walet sudah di dalam, maka walet akan terkurung di dalam bangunan, makanya harus ditunggu. Dan apabila kita telat menutup pintu ini, burung hantu akan bisa masuk. Tapi apabila kita terlalu cepat menutup lubang pintu ini juga, kemungkinan besar walet belum masuk semua. Kiranya cukup sampai di sini saja, semoga bermanfaat.